Senamian, inaq, amaq, tuaq sai, adiq kakaq, saq tiang nunas kangen. Dalam rangka saq memperingati Isra Mi'raj niki, hikmah-hikmah saq terkandung di dalam perjalanan Isra Mi'raj niki muq tetulis mangkin di dalam kitab Bangke Oros niki. Jadi, rahasie-rahasie saq terkandung leq antare lendong, isi, daraq, lelemu, urat, tolang, lolor, bulu, niki beleq lalo rahasie, selapuqan berasal leman cahaye niki. Jari, cahaye demi cahaye niki, ie jari aiq, api, angin, tanaq. Asal usul aiq, api, angin, tanaq niki selapuqan leman cahaye niki. Rase iku anguriping puji. Jari teparan puji sembah saq irup niki berdasarkan leman rase niki. Jari rase saq terimaq siq awak zahir, rase saq terimaq siq awak batin, saq kance awak gaib, tentu sekali berbede rase-rase niki. Lamun rase leq awak zahir niki sendugaq saq tealiri siq daraq, jaq terimaq saq aran rase. Puji sedalem rase. Jari puji saq araq leq dalem rase, ie ampun telu tate care te berilmu. Penembeq-nembeq tetuntut saq aran ilmu jati diri niki, suahan saq tao ilmu nike. Berembe caren adin bau siq terasaq ilmu? Ketelu, adin bau siq tekitaq ilmu saq siq temiliki niki. Baruq teparan manusie saq tulen-tulen mauq saq aran rase sejatining rase. Tan kariru rupe niki. Tan kaliru rupe niki, tentu sekali ndeq tejaq keliru lamun tuah pedasan awak saq bebungkulan. Sengaq awak saq bebungkulan niki araq sandingan, araq kancen pade rue. Nah, niki leq dalem base Arab becerite, "Khalaqal Adam ala surati Muhammad." Nabi Adam niki teciptaq siq Deside Allah Taala, ie pade ruen kance Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq malem niki teperingati Isra Mi'raj. Rupe alus tur mulie. Jari saq bedait kance rupe, ie saq mule berawak manusie saq mulie. Rupe basen tiang pelungguh, lamun leq base Arab, ie teparan sipat niki. Ie awinan maraq nike, zat niki ie saq aran Allah, sipat niki ie aran Muhammad, asma ie aran Adam, apaal niki ie aran manusie. Manusie niki asal kalimat manungsa, dengan saq manunggal rase, ie saq tulen-tulen teparan manusie. Lamun ndeq iniq menunggal rase jaq anu, tao tebendang ni teparan. Mulie sino wate meleq saupi. Ie mule tujuan inti saq aran ilmu tasawuf niki adeq tepupuk kesabaran saq ndeq naraq bates leq dalem awak niki. Lamun ilmu pekih entan tajah, lamun tetempelek isiq dengan, bales isiq jaguran. Lamun leq ilmu tasawuf niki entan tepatah banten entan teajah, lamun tetijuh masih siq dengan, anggep it aiq ujan. Nyalah saq jaq tesumpaq senaq niki jaq teparan kapir, teparan pasek, teparan sirik, anu ie nyalah aranne tesabat. Andin tetijuh bae mueng niatan ujan saq leman langit, ie dateng tipaq awak niki. Ie ntare tepupuk Adit saq bau tulen-tulen jari Habibullah. Sengaq saq jari Habibullah niki adalah innallaha ma'as sabirin. Dengan saq sabar nu ie kekasih Allah Taala. Ie angkaq leq ilmu tasawuf ndeq naraq bates aran sabar, lamun leq ilmu fikih araq telu kali tekanggo sabar. Pade rue tetenang. Jari saq pade rue niki ie mule rahasie saq paling beleq. Ie ampoq leq dalem perjalanan Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun Nabi Muhammad jaq ndot leq bale bareng kance sebiniqan Siti Aisyah. Laguq Muhammad Rasulullah niki ie saq linggihan burak. Ie saq mule berjalan leq setiap tempat taoqne gawe ibadah due rekaat. Jangke leq Muqaddis niki ie taoq tenggetang burak ampun tembus langit ajak pituq rampih, laguq tepite langit saq leq dalem awak niki. Sengaq lamun leq pandangan ilmu tasawuf jaq, Muhammad Rasulullah ndeq desugul pite Allah Taala, tame ojok dalem saq paling dalem lain tame niki. Ie siq alus lun alam-alam kegaiban niki. Andine jin bae liwat mangkin ndeq tegitaq siq ite. Kaling bangse roh, bangse malaekat, bangse rahasie-rahasie saq mule teciptaq siq Allah Taala niki. Ie jari sandaran urip. Ie jari sandaran urip tiang pelungguh sami, jari sandaran idup taoq selanggahan saq aran idup niki. Jari jasad niki jaq kanggo ne mati, kanggo ne musnah, laguq saq pade rue niki saq ndeq kanggo musnah. Alangkah baiknya adin saq besopoq awak zahir kance awak batin, ie saq set-set lemaq mati niki. Ndeq seset laguq set-set mutelah terus. Urip tame sekaratul Ie saq tulen-tulen lamun wah dait rahasie niki eraq leq keuleqan niki, ie tokol leq dalem ajal sakratullah oleh teparan niki. Ie ampoq empat tate care ajal saq dateng niki. Pertame teparan ajal muallaq, kedue teparan ajal muabram, saq ketelu teparan ajal mutlak, saq keempat ie teparan sakratullah. Sekaratullah ie tame dalem urip. Jari ie mule pekakas para waliullah saq linggihan saq teparan sakratullah niki. Lamun polin saq aran sakratullah niki, ie saq tetep saq teparan urip, ampun teparan hayyun fid darain, hidup di semua tempat, yang tidak mengenal kematian. Ie para waliullah niki tidak mengenal kematian, hanya berpindah tempatlah mereka. Hidup mati wah sempurna. Jari idup mati sempurne wah di dalem perjalanan niki. Idup niki siq tetaoq mbe mule rahasie idup saq mule sebener-bener idup. Ie ampoqne sempurne perjalanan idup maraq ntan idup Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq Maha Tunggal. Lamun leq tiang pelungguh masih teidup leq alam saq bemadu, idup Allah ie leq alam saq mule tunggal. Ie awinan Deside Allah Taala niki paling kayun leq segale saq ganjil-ganjil niki. Lamun tiang pelungguh jari genep doang taoq, ndeq teman ini ganjil. Wah ajur gumi langit. Jari gumi langit ni hancur seketika. Sengaq dait wah asal usul ampoq naraq terjadi gumi langit niki. Ie ampoq hancur jari segale-gale. Laguq Gusti Mesaq-mesaq. Laguq Deside Allah Taala niki mulen tunggal, mulen mesaq-mesaq doang. Segale macem ciptaan niki jane musnah. Surge, nerake, malaekat, jin bake beraq, selapuqan jaq mate doang niki. Melainkan wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, ie saq mule kekel abadi. Selain siq menike jaq, jaq ne musnah doang selapuq. Kullu man alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Katakan segala sesuatu akan hancur binasa, akan musnah, yang kekal abadi adalah wajah Tuhanmu yang sangat mulia. Mesaq-mesaq, ya Gusti, si taoq diri. Jari Allah Taala niki ndeqne bau tetaoq siq lainan, melainkan ie taoq diri. Angkaq tenunas tulung jok Allah Taala, ade tebedait kance Allah Taala. Lamun ndeq tetulung siq Allah Taala, jari mimiq wah bedait kance Allah Taala, maraq nike ibarat saq tiang pelungguh nyembah. Lamun ndeq tetulung siq Allah Taala, jaq sembah Allah Taala, jaq jangke balu kerumut ndeq tao jaq nyembah niki. Langkaq lamun masih paran diriq tetao nyembah, due jari niki kekuasaan, araq kekuasaan ite, araq kekuasaan Allah, ie teparan sirik saq khafi, sirik saq sanget siq alus, angkaq lueq dengan ndeq tao diriq dalem keadaan sirik, muq paran diriq kenaq doang. Ie laiq pepujian Mule ie karepan laiq segale macem puji sembah niki, melainken leq Saq Maha Tunggal doang leq temu muji sembah. Ud'uni astajib lakum, Aku laiq belakoq langsung bagi. Penyusungan Nabi Wali. Ie entan tesusun pare nabi, pare wali niki, sengaq pare nabi niki 313 keduwe pare nabi, laguq tecatet saq araq selae leq dalem Al-Qur'an. Lime saq tejari ulul azmi, araq sekeq ie jari penghulu niki, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq malem niki teperingati Isra Mi'raj niki. Kasiq sambat pasengan Allah. Ie entan tesambat pesengan atao aran Allah niki. Jari hakikat Allah Taala ie sebut diriq. Allah Taala ie sembah diriq. Allah Taala ie ajum ruen segale macem keadaan saq araq leq diriq niki, saq mekar jari segale sesuatu saq araq leq seluruh alam semesta niki. Ie ampoq naraq teparan puji hadis bagi hadis, puji hadis bagi kadim, puji kadim bagi hadis, terakhir puji kadim bagi kadim. Ndeqne lain tepikiran lemaq lain. Adin ie entan beriktikad leq dalem idup niki, mun ndeq naraq jaq tepikiran saq kelemaq, saq kebian kelemaq lain niki, kelemaq kebian kin jelo kemalem, melainken jaq tepikiran rahasien Allah Taala saq mule araq leq dalem awak. Sengaq Allah Taala ie rapetan siq uwat pelung niki, "Wa huwa ma'akum wa nahnu aqrabu min hablil warid." Sesungguhnya Kami lebih hampir daripada urat lehermu. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," leq mbe jaq taoqn kamu, ie wah taoq aku. "Wa fi anfusikum afala tubsirun," laguq mangkaq ndeq pade pedasan, mangkaq ndeq pade teleq. Berembe care jaq teleq? Tentu sekali adeq saq kenal diriq. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Sai saq kenal diriq, pade kene kenal kance Allah Taala. Rasul Jawi kemenahan. Jari Muhammad Rasulullah saq teutus niki, ie mule suruq terang benderang segale sesuatu saq araq leq zahir batin tiang pelungguh. Awinan maraq nike, Muhammad rahmatan lil alamin niki, ie saq tidak mengenal kematian. Zahir Nabi Muhammad saq leq gumi Mekah teparan meninggal bae, laguq ndeq naraq almarhum. Ndeq tuah sebut almarhum Nabi Muhammad niki. Muli Tuan Guru jari almarhum, Tuan Syekh jari almarhum doang muli teparan. Laguq Nabi Muhammad jaq ndeq naraq almarhum. Sehingga ndeq tuah meninggal, laguq harus bersifat basyaran fil ardi, maraq penggitaq leq atas gumi niki. Ie ampun teparan mati. Galang leq dalem pikir. Tentu sekali jaq galang leq dalem pikiran tiang pelungguh niki napi bile bau tepandang segale sesuatu niki mule bersanding doang kance Allah Subhanahu wa Taala. Ie ampun empat para sahabat niki saq ngandike. Pertame, Abu Bakar, ndeq naraq segale sesuatu saq siq kegitaq melainkan Allah Taala doang bejulu araq. Saq kedue kali, Sayyidina Umar niki ndeq naraq segale sesuatu saq siq kegitaq melainkan ie bareng kance Allah Taala. Lamun Baginda Ali jaq bebase, ndeq naraq segale sesuatu saq siq kegitaq melainkan Allah, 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 Allah doang. Dalem batin wujud tunggal. Leq dalem batin tiang pelungguh niki, ie taoq teparan wahidatul wujud, wujud saq mule tunggal. Sengaq Allah Taala saq wajibul wujud. Tiang pelungguh niki mumkinal wujud, kanggo araq, kanggo ndeq niki. Araq tiang pelungguh niki jari bukti araq Allah Taala. Sebener-bener jaq, Allah Taala doang saq araq, lamun tiang pelungguh jaq ndeq naraq hukum, laguq idap maraq idap saq araq. Wujud tunggal dalem batin, taoqne aminin. Jari leq dalem wujud tunggal tiang pelungguh niki, ie mauq taoq teparan Ruhul Amin. Saq aran Amin niki jaq ie mule tetu niki. Amin jaq bahase Arab, bahase tiang pelungguh, ie tetu jaq. Ampoq enggaq-enggaq petihe terombok siq kalimat amin. Ie tetu no bahase Nabi te. Itu mungguh Rasulullah. Mauq saq jaq tetunggu, mauq saq jaq teantih niki mangkin adalah Muhammad Rasulullah niki. Ndeq tejaq antih Muhammad bin Abdullah saq leq gumi Mekah, saq jaq teantih mangkin jaq temule tuju inti niki, jaq teantih Muhammad Rasulullah, ie saq jaq teantih, laguq lamun Muhammad bin Abdullah jaq nuq meninggal leq gumi Arab. Taoqne dalem mirah hati. Leq dalem taoqne niki jaq mule setui jati leq Sasak Mirah Adi. Ie jejaleq gumi Lombok, Pulau Sasak Mirah Adi, ie di teparan niki. Napi saq aran mirah niki? Mirah niki jenis permata saq sanget sine mahel, saq sanget sine langka. Hadi niki, ie jari petunjuk, ie jari bimbing tiang pelungguh niki. Penembahan Waliullah. Ie setui jatin penembahan para waliullah, para waliullah niki. Ie awinan leq dalem firman Deside Allah nyataqan, "Qul ya ayyuhal kafirun," eh, dengan saq kafir-kafir. "La a'budu ma ta'budun," aku ndeq jaq sembah ape saq sembah kamu. Mun napi siq sembah siq Nabi Muhammad niki? Nabi Muhammad ndeqne wah menyembah kepada Lata wal Uzza, melainkan dengan kafir doang saq sembah Lata wal Uzza. Mbe saq teparan Lata wal Uzza niki selain siq ruen Allah Taala niki? Tetu saq sembahyang niki sembah Allah Taala, laguq saq lain-lain kesenggitan. Ini isin peken, ini isin open kesenggitan niki. Pade hukum kance sembah Lata wal Uzza, sembah patung doang niki. Ie ampoq bebase Sayyidina Ali, "La a'budu rabbana man lam yara." Ndeq ke jaq gemes sembah Allah Taala lamun memang pedas isiq ke gitaq. Laguq berembe syarat gitaq Allah Taala? Ketulung siq Allah Taala ampoq ketao gitaq Allah Taala. Mbe ie petapan jeroning rimpi. Jari mbe petapaan leq dalem impi tiang pelungguh niki? Ie ampoq berbede antara ilham, irhas, wahyu, anu berbede niki. Sehingga lamun wahyu niki meski dalam keadaan sadar ampoq terimaq saq aran wahyu. Lamun leq luar sadar tiang pelungguh, ie teparan ilham atau mimpi, lueq tipu daya leq derike. Rimpi dalem telekah Sengaq saq teparan impi niki perantaran adalah arwah niki. Lamun wahyu niki langsung ie perantara ruh. Jari roh niki ampoq teparan malaikat Jibrail niki Ruhul Kudus. Malaikat Jibrail niki adalah Ruhul Kudus. Laguq inget, malaikat Jibrail tidak monopoli di dalam menyampaikan wahyu. Angkaq lueq ndeq tao wahyu Allah Taala isiq malaikat Jibrail. Telekah nur tekelahin. Mun jari apah andang saq singkelan leq taun saq berhaluat niki, ndeq naraq lain mule jari apah niki, jari pesujutan niki adalah nur semate-mate niki. Ndeq kadu apah atau pesujutan saq tepiaq leq pabrik, saq tepiaq isiq benang niki. Pesujutan niki, ie jari pesujutan nur saq mule sebenar-benar. Tak kelah nur tak serah. Nah, mangkin ie tekelah mangkin. Nur niki ie tekelah taoq tesujut sembahyang. Dendeq tebaiq lamun secare syariat tentu pesujutan saq tebeli leq peken nike ie jari tekelah taoq tesembahyang. Laguq lamun leq ilmu sejati jaq nur niki tekelah, ie taoq te berhadepan kance Deside Allah Taala, ie jari pesujutan saq mule jati. Nur tak serah, nur hikmat ting titi. Tentu sekali lamun tuah bedoe pesujutan saq berasal leman nur niki, jaq tebedait kance saq mule rahasie, isti-isti niki saq mule rahasie, ie kance tebedait. Hikmat titi nur ilah. Jari hikmat saq jaq tepolih lamun tesujut kadu pesujutan saq berasal leman nur niki, tentu jaq tebedait kance illah, Allah, Allah niki. Ie ampoq naran Abdillah, Abdallah saq kance Abdullah niki. Tilah nur titi timbangin. Ie mule jaq tetimbang mangkin jaq tepacaq antare pesalatan zahir, pesalatan batin kance pesalatan gaib niki. Ie ampoq para wali Allah niki, segale macem tate care beribadah niki tentu secare kesucian kadu beribadah. Kadu ne uduq niki aiq saq suci, ndeq ne uduq kadu aiq saq bersih niki. Lamun aiq ledeng, aiq aqua, atau aiq ni jaq anu aiq bersih udah teparan. Nah, ie saq lamun tengulu siq aiq bersih, ie tebatalan siq entut niki. Laguq buit saq ngentep jaq ndeq bisoq mue siq bisoq niki. Namun aiq suci niki jaq air suci yang lagi menyucikan ndeq jaq batal-batal siq entut. Titi timbang nur tilah Jari ie toq tetimbang keadaan diriq tiang pelungguh niki, adit saq tulen-tulen bedait kance nurillah atau nur saq leman Allah niki. Tilah nur titi timbangan ape titi. Tentu sekali lamun tetao timbang saq jari dilah tiang pelungguh leman alam nur niki, tentu sekali ndeq tejaq keliru leq dalem tate care saq menyembah. Adit ndaq baik menyembah kepada Lata wal Uzza, tesembah patung doang hukum, lamun ndeqman dait hakikat Allah sebenar-benar Allah saq setui jati saq mule tesembah. Terampe nur titi tilah. Jari keranti atau suare atau unin cane saq dateng leman nur, nur niki semate-mate ie jari nyawe tipaq tiang pelungguh. Ie ampoq nyaweku Allah, badanku Muhammad. Nah, niki rahasie saq beleq niki ndeq kanggo teterusan kalimat. Iftihar sejroning ati. Iftihar sejroning ati, adit saq terem dalem ati saq mule ati sanubari saq paling dalem niki. Sehingga ati manusie saq leq dalem dade saq berbentuk empaq jaq sebenar ndeq nie saq teparan ati niki. Ati manusie niki ie tercermin eleq keadaan perbuatan zahir. Berembe jaq perbuatan zahir, ie wah ati manusie. Ati sejroning iftihar. Jari leq dalem ati tiang pelungguh niki araq teparan iftihar. Jari araq ati leq dalem ati. Susunan ati tiang pelungguh niki jangke pituq petale susunan, ampoq tebedait kance saq teparan dekaji. Iftihar rase kalbu hing budi. Jari leq dalem ati tiang pelungguh araq teparan iftihar. Iftihar niki teparan jinem. Leq dalem jinem niki ie toq teparan saq teparan budi niki. Budi niki adalah akhlakul karimah secara zahir batin ghaib. Budi edanan rase Jari leq dalem budi tiang pelungguh niki jaq mule luah leman rase niki. Ndeq leq dalem rase taoq saq teparan budi niki, leq luah rase taoq. Rase tanane budi. Setui jati saq teparan rase niki ndeq napi araq leq dalem budi atau leq dalem ati saq ketelu susunan niki ndeq nie taoq rase saq sebenar rase. Ilange tanpe rueh. Mun tan telang rase leq dalem budi tiang pelungguh niki care telang ndeq naraq kadu rase. Nah, ie saq dateng ndeqne memberi salam, muq leq lalo ndeqne belakoq pamit niki. Peruane aib, tanane aib. Jari leq dalem due saq mule sejati niki ndeq naraq aib sama sekali leq derike, ndeq naraq suuzon, ndeq naraq aib saq lengi-lengi saq leq dalem jeroning budi, leq dalem susunan ati tiang pelungguh saq telu tingkat. Aib nyate hing rase. Tentu sekali, lamun dengan saq wah bau seboq aib sopoq-sopoq dengan, aib leman saq zahir maupun aib batin, aib gaib niki, tentu sekali jaq ndeq bedait kance rase saq mule araq leq dalem rase. Nyate rase iku aib. Ye ampun saq teparan aib niki adalah semate-mate teparan fitnah niki. Lambe ye fitnah zahir, fitnah batin, saq kance fitnah gaib. Lamun fitnah zahir niki tentu sekali jaq kelueqan dateng mudarat. Fitnah batin niki ie saq romboq jaq taekan derajat. Mbe buktin fitnah batin saq taekan derajat niki? Anu maraq ndam papuq baluq leq gumi Lombok, leq bale, leq berugaq taoqn mamaq tetep ngelocong niki, laguq leq Mekah, leq Mesir taoqn tedait. Tentu sekali jaq beromboq-romboq derajat niki. Ye teparan fitnah batin. Ndeq tuah jaq mbe-mbe laguq siq fitnah isiq awak saq pade ruwet niki. Laguq beromboq derajat niki siq fitnah batin. Lamun fitnah zahir jaq penjare doang, jaq bejoe terus. Aib saruhing rase.